ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯄꯪꯂꯤ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯋꯥꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯆꯤꯡ-ꯃꯥꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯍꯩ-ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯦꯛꯄ, ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ, ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ, ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯀꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯟ ꯄꯨꯟꯊꯣꯛꯎꯔꯒꯦ." "ꯉꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ, ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ." "ꯏꯪꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥꯏꯗꯤ, ꯍꯨꯃꯥꯡꯕꯨ ꯁꯧꯏ." "ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨ, ꯅꯥꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥꯅꯅꯕꯅꯤ." ꯃꯆꯦꯅ, "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯒꯦꯕ, ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ." ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ, "ꯅꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ." ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤꯒ ꯁꯅꯥꯎꯒ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯄꯥꯕ ꯑꯃ, ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯏꯪꯕꯒ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯇꯃꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯆꯕ ꯑꯃꯗꯤ, ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯗ, "ꯑꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ. ꯅꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯃꯗꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯌꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯍꯩꯁ, ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛꯂꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ." ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯎꯗꯦ, ꯃꯊꯟꯇꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯎꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ. "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯍꯦꯛꯀꯅꯨꯋꯣ, ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛꯀꯅꯣꯕ." "ꯑꯣꯏ, ꯈꯨꯝꯗꯦꯅꯦ. ꯍꯦ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ?" ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ?" "ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯦꯛꯀꯅꯨꯋꯣ, ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯠꯂꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ?" "ꯐꯖꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯁꯤꯁꯨ. ꯄꯠꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯠꯂꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯪꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯏꯪꯕꯒ ꯈꯪꯗꯈꯩ?" "ꯏꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯅꯨꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯔꯣ? ꯅꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ." "ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ." ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
wari sana sana leisingi phajabada Momocha na hekpa pamuna hekpa angang masa gumna leisil marta sana zabadu uraga Malemna Momocha bu tumin yengjai Malemgi polang masadu leisingdo na yam phajarami Malemgi Tanarobi khusaduna paiba yanduna pubaduna hena phajarami Momocha su Malemgi nushireba khusasing aduna yaliba laina pik thalo polang masadu bu tumin yengjai Maithong yengbudi phangjaramde Malemna lotpana Polangdo layafam yaudre ado masa ulodana hujikti Hayengi mathang amuk laki leihekpa adudu ullagi ai thengtre Nasidi imaga pabaga khanghudi aina laise ai sale ado nangi ming kai kauge hairo hangchit harge isu hoi adudi ai sale Malem lei polangdu parga siangtre leisil maraktuda Momocha leptuna yenglaga lehawi ngak leiraga numit ki masek mangalna chingmai du yei bahuraklami Momocha bihul ding chongli Malemgi tanarobi khusa Momo nok na ngangba nungsireba khonjel singdu Momocha gi nakongda nilladuna leikhibana kanano karaidagino hojiki nupi dubo kaigino aigi thamogi mihulsina asukana songisina ingbai oirjalo nati hojiki masak khangdabi nupi do thengnarubadagini lai oirjalo natraga heloiga oirjalo nupi mayam ubase nongmata sumaina songkhiji aigi thamoise yum halaga imada hanguge imadi sairkani isi doina hangi Momocha hala ema yumda aduga masira tumina wari lirami Malem thengnabagi wari singdu masidunu itumina aduga Momocha da masina laknarami aidi sumki selebo nangi wari sitaraga lairembire heloiramadi soidan oirani nang chacharunu ko ayuk nganaga imada haijarunu he Aidi hairui isesu imada haiganu ipada su haiganu goise Momocha mapagi thabai khangda mateng pangma yaurami wakhaldadi Malemgi sakutta maithong nungsiba khonjel tanarobi khusadu kaw haiba yakhijre mapana su Momocha bu thabak tawda pukning sangde haina sairami asumna nong mahaukhre hayeng ayukni Malem amuk laihek palakadori basi Momocha tumna wakhal tawri aibu chatsira sakhumsira Laira mira khangingmudasu loire kibusu phawri Momocha gi matawdu uraga masidi nokli tumina asumna tumthakre nongalamdai yengkhong ahanma khonglakpada Momocha mikap tholei phuk haugali aduga chatsira sakhumsira khanduna amuk leikre nga khalamlaga phamungdagi kumtharakle tumina aduga apaba phurit khudai matek tu yalaga sanbi sanau hoiduna chingya tamna sakre Chingya yaubaga sanbidu punsilamlaga tharba leisil maraktuda chingya gi lei hopam tamna lai adubu kanamta leiba uramde leisil maraktu ko yengi laklaroi soidana heloi oiromgani khalingai tunglomdagi nangdi yam ngana laina Momocha khangpre khangi hush khongi nupana bu yamgi galina nupa sumini kainuni ado nang miro lairo haige lei heglo phajaba khalaga Momocha lei phajaba khalaga heglaga Malemgi lei polangdu da happy Malemgi manak nakli makhai Momocha gi thamoido kana chongba helami khaidorage nang nahangi manmanade kibro nangbu aise kideda aigi angang biyauri kaino nang mi te siyauri bo adudi ai chalage mi nate aigi sanbi angang bini Karin mana mi da yaudi chaikai haisibo ichina haibdo chumlakadore aibu chelhora sirane natraga magi mako khumli pise lokthok sirane o adu kaidorage tumine leptuna adum lairibadi nangbu aigi sak yengi haibadaine si yengosi Malemgi kokta khumlibu phidu lokthokduna Momocha da yenghalami Malemgi phajaraba maithong sanglaba samlangdu ubada Momocha mitkup khijre nangdi masayam phajai isena haibado jumlani ai chalhorage yumda nangi isega leijabra ado isena kai hairino aina nangi wari libani nahan isena nangse lairembi natraga heloi orongani hai nang heloiro nangbu
ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ 이세수 헬로이 우르브라 항우 호렌 아도 난기 밍디 까이 까우게 모모사 까우이 호이항게 아도 난기 밍디 헬로이부 밍 레이브로 헬로이디 헬로이 까우이 까이노 파기 떠보니 아도 아이디 미니 아이수 난구마 미니 아이네 레이사비 낭나 바캉 오이버기 왔다니 아도 까이기노 아이세 난기 액탱너로 미국덕이 tumba saba sangdi nang ngakta ui nangi khonjel da tai nang lai na tadi kaigi aigi thamoi se asukana songi ba adudi aisu khangdi aisu nangi thengna badagi amuk nanga chamana tawi ado aisa lagi momocha aigi mingdo matang thengna bada hairage ko malemgi phasaba minok nungsibu wahai kayana momocha bu laknaram laga sarkre momocha Malengi wakhalda yumda makhalakli masena momocha da laknai ngasidi heloi thainartrabo inang nusibabo momocha na maseda wari pumba amuk tamlami machena nang laitin khuramdaba yare haina amuk kihalami momocha masegi wadu taraga kigadra malengi masak malengi khonjelbu kawgadra mathayam sarami machedi momocha bu laknaraga noksari Mamaga mapaga na di tabagda pukning sangde kari kalino haina jaybaga ngangbaga loiri. Machina kabok khoidumdu la machet amada khurum thuocho haina sulaklay. Mamaga mapaga laitringay masigi waduna panaki halabasu. Ayuk khudingi malembu ngayba chingyagi lay maraktuda ngaysay adubu numi kharani di malem lakpo ukidre. Momocha malem laktaba ubaduda yam waba among paurakli. Ipangpang na adusu masiri tamli. Masidi magpasi pakhang pare haina haraw zaduna laknaba leplamde ije heloi nupido amuk lakidre kai yure sanone ado nang heloi nupido amuk lahaningirande laktaba na patro phawdi phai ado ise aisi kabok tawraga khurum thokpana phadogu male ma laktabase ai wabadong tawi thabak amta tawbudasu pukning sangu haiba yadrisi aduni isi narise laini nangna oknarise adusu lairbi natraga heloi nupi ije ichiga hayeng ayuk ngana chaminosira lai khuram thokpa tali ayimu oknaradi pharaktani nang adum khurumucho nongni di momocha chatlamje jingyagi lampak tuda adubu malengi wakhaldi kawbu leite hena dum ningsingan bagum tawi Momosagi manglana phawba jingyagi lay malengi phazaba minok tu urami momocha hayeng de sake haina khalami aduga tum thakri momocha nongalamdai tumba yadana mikap thoglei aduga nongalabra haina hagotuna toina yenglami mapana momosa nangmu kaidorage ngahak lei tawgotuna thonghanglibudubo baba tumba yadre adugi nongalabra ni yengni baba nongbudi ngalanida nang nandak murak mawang matarok libase ipadi gyan ga tajeda ipa ngak tungki nang suyaradi ngak tung khoko mocha nangbu heloina kaurabra yam ingi ko mapan thokino mamana kainoi bema nang namu nganglibuduna kaishunati deima ngasidi momosa mawai mamita thoktuna nongalak pangai dun leikre heloina kaubuga chap manai momosa ngasidi ngayaki matungda usek uyagi makhol taba horakli momocha magi sanwi sanawdu hoidun thorakli ingmuna suloiri adubu momocha hanagumna apaw phurit ama kudai matek amaga adum chingya tamna san hoiduna chatli lambida ahal khara chalami momocha nangmu ingdabra na he mama ingde da ngasidi inglamgani ne phurit apaba siga tawrisiba ngasini hena su ingine mani ingde haribase amana mukumlei maram sumui thabuk sukali laibai mungamada hepokludana ingbaga khangjena ngangse momocha singkhonggi lapak yoroduna sanbidu punsilami aduga singkhongda saliba leisingdugi manak tamna lai ingbana sulore momosa aduga koyeng yengli malengbu lakpra haina ngasidi lakto malida aigi thangmoise kusung matawi lakridi kamai tongni aduga aina ma yam lakhaningi ba uningi bisne kariki lairem bire heloi ramadi soide oirongani ingdi ingi heloi oirasu aphaba heloi di oiduni
Ngaihak leiraga Malem laigi polang masadu pairaduna wari lakpadu ui. Momocha mikuptana yengi. Momosagi thamoidu pakatpa helakpagumsu tauri. Malemgi khutnamana phigumba masu pairi khau amada yomduna. Leisil maraktuda sumnaksilakpana Malem Momosagi manakta leisindugi makhongda thengnarami. Malem nokfei tawi. Nangdi suing ingdaba Momosa kayang kuirega lakpa. Kuire lakpa. Ingde daidi sai ado nangdi layik pula kiche nahan ka kidawrage ingdragabu wangang bada thak ni di kaigi si furit ni lisilo ay ngarang laami nangdi lakti ngarang nangi furit ama pigen laambani ado si lisilo phasabri yengi ay gira ado ingde da yani da ngarang nahan di aisu lakti litadi aigi ming haireko amuhana sularoi Momocha Malemdagi furit athabadu tap launa lawi angang masa magumna Malem Momosagi matawdu uraga nokli nungsina Momocha furituli sili phajabra phajai khardi sawu mali ado ya phajai hayeng kai adum litlaga lau ko ado aigi ming Malem ming yam phajai mingdang masak siam phajida ado lei hekbiyo ai kuini lei bayadi hoi heke polang no piro ado kuino kuini lei bayadi Momosa lai he phaja ba khallaga wari sana Malemdi Momosa bu yengjari imana phudoiba nahan musu phui heloina tida taibumi isina lai ni gaina kaidawrage tumi lei duba kashu dawdeda ado imana gagi purino ithanda leihek bujatbagi imada ise mafam sidagi leihek punese khangande khangadi aimu yumdagi henba yaroi nangdi nungairumgani nang tamna jatpa koyu phangjabase aidi phangde kagino dudi ima gai pagana ithanda poi haina yam pakachei aduna ining tamna sanaba jatpa gamta phangdeda ai talle ai punsise ise gumba ibungumba leijaramadi aise kayam nungai ni Momosa ado nangsi taibong miro heloiro Malem na saibu wari duga Momosa na harakli buwa duga Malem tumina ingangang na Momosa da yengi aduga ngak leraga kanna nuglay ay salagi Momosa ado ay laktradi nang ay kukuda lau ko Momosa ado Momosa nangi yumdi kay dagino Momocha na magi khul amadi yum taklami Malemsu magi khul amadi yum taklami aduga Malem chatkre ai chale Momosa ado ai heloina teko Momocha Malemu yenghori Momosa yam harauna yum dhalai masida wari pumba tamlami masisu Momosa gi harauza matobu yengjaraga harauzai asumna Malem ga Momosa ga chinyagi lekon maraktuda tatana unarami Malem Momosa bu nungsirami Momosa nasu yam nungsirami adubu Momosa na Malembu kayam nungsi haibadudi khangjade Momosa na maseda Malemgi wari tambasu lepsade machena Momosa na Malembu nungsisabadu ubasu phanglami adubu mamaga mapagadi khanghalamde asumna matam khara haukre Malem amadi Momosa nongma unna hodabada leiba ngamnadaba haibadu oirami Malemna Momosa ki mapimorol kaya supuraklami nongmadi Malemga Momosa ga chingagi laikolda phaminabadu Malemga khulgi ahal kharan urami ngasisu Momosa yam harauna Malemna pirakpa athaba phirol singdu litladuna Malem lakpa ngaijarami adubu Malemdi lakhidre naha kharaga Malemgi mapaga makotali sai amam pairaga laklaga Momosa bu hoimai haidana tamthina phurami Malemgi mapana masanupibu namthak tawduna hek kauramlaba unaramlabadi mathangdi hatkani haina kihelamlaga satki Momocha chingyaduda hagoi kangkhatpa phawbu ngamdana yamthina soktun leibadu chingyada lakpa halkhrana thengnarakduna poraga mayum phawbu thinbiraklami Momosa gi mama amadi mapagadi wariba matamududa pungangaklami kapsu kaplami machedi Malem haiba nupiduna oigani haina khanglami Khulgi misingduna Momosada asuk thina phubiraga thamnamlibasibu karamba minone ing tapsaba ipang pangjaba ngangsidaba
asuk thina phubiramlibasibo Momosagi mamana kanana karigi aigi sasibu asuk thina phunine phubiribano moida isadagi hena awabu oyu ko noi haribasini mama amagi sapni noi haribasini noi Kulgi mi singduna Pati patmandehe moi mamin pauba hangana yengba ngamjadaba momosane Masedu wadi ngangde tumina kapli momosaki manakta phamduna mapana maiba kauri aduga anaba sokpa sindu yenglami momosa nabana wa pauba kana ngangba ngamjade kanana karigi phuribano hairabasu momocha khangde haibana tana karisu ngangde Nongnini matu momosa kharadi phabugum tawi adubu yam kana chatpadi ngamji momochana masida tapna ije hau momocha kaidorage nangbu kai pamge ije ai jingya da saningi malim udabu yam kuiri ai wai malim udabasi nongnini sida udabada yam garabra yam kuirabra chatpa yaroi Madugi nupida afaba nupi na teko Pabani che Malem di ay malem uningi Chalusi se Moy khulto uraso Momocha Ima pabo hoida Kem ta haida bani ko Nang puri se Nupi do na nena Ay nandumain haido di Nang malem do Nasina pao panu pangoy Ay na Nang yaraw na tau do da Isi na Sumaya tarakan nina kalaw tre Ado ba husik di Nang Magaw na basat pa yaroy Nati che malem di kemda khangzadabani malem gi mapanani Momochana puramba numita haram wasingdo masir tamlami wado tarab matung masedo hena pakhatri aduna momosa busat payaro haina sena dun leikre masena momocha malem uning bana angawbugom no oirami sautha upawba phajana yakhidre asumna chayol ama henkre momocha masakhra sukalli masedi Momosa senabada thabak ama haibdu oire mapaga mamaga di haujiksu kandana kari puramlibano haiba khangdan leiri masega mosaga mongol phamli mapaga mamaga di thabuk sathoki malem itha thajadana mase thokpa amaga momosa gi yum thiduna thongalom da changlei ahawa thumkaya supuduna masedu kana no hain haugali momochana ije kaijatuino thongalda nupi masangai sibu kanano ne Malem di kaibana thongal da leiba sagagi masido hana changlei yum sibu momosagi yum oibirabro mani sombo malem haibaduro nate sagagi maseni momosagi mase oibirabro hoi mani machini momocha malem gi ming panbaduda phuk haugali aduga thongalam ri yengi masinadi malem thongal da leibadu ujabasu momosana di ubagum chenthoki Machi anidu momosa da yengduna lei Malem amadi momosa ikai nungsina michana na leptuna yengnei mikukhara Masi anidu su mabani gi mataudu nungsibibagum tawna yengjai asawba kauna Malemna si nangini kainu sibo nangi chanabani yengwado momocha hangduklaga yengi ahawathum singdu aduga harauzai Malem mabuning nusina tapna momocha da hairei Ai chingyagi leisingdo udabu kuiri lakpasu phangtre nang ai warobro ado ai laktradi nang ai yum thiraga lao haibani nang di lakte ai su chatabu kuiri chingyada ai nang buyam nang singi uningi ai yam wabu mali nang udabase adudi lao yadro ha masiani duna momocha malimdo koksinbiro Malemdo waramani lao yumda saru lao Masina kausinduna mangolda paminay Masi anina haira hekna siyami Machi anidu phajana wari saduna khangnarami Momosagi wari sulirami momosana su malemda wari pumalirami Malem kapi asok panaba singdo yenglaga Malemna mapabu yam saurami malemgi karisu khangzadaba mabungning nusina kaplibudu uraga momosagi masena malembu yam nungsirami Masi aniduna thembirami momocha malemgi nungsiba mataududa awaba anaba pumba loina kawkhibagum tawi asumna malemga sagagi masedugasu amuk hanaba tawi momosaga masegana thongal phawba thindokpirami malemna
नाबा थुना फरो नाबा फरगा अमुक लाके हायरमलगा चलख्रे मोमोसागा मसेगा चंगलै अमुक इचे नाबा फर मालेबो फरमनी नाबा हौजिक्ति अनाबसिदा तापलाव हेक पाइबा अयो नाय इचे नंबु नाबा फरे दाइने हौजिक्ता कन्ना फाइरदी अदुम ना ताबा इचे मसिल मौपादु याम हराउना ममागा मपागा लाकपा ngaina lerami masine mungoiram loisinduna chai sang thongba hokre momocha masigi matung induna malengi wari liri machidi momosa gi matau tu nokli onthokna supangi dago asuk sarabase haina matam khara hokre malem sagegi masega tumina muk lakle hausikti momosa gi mapaga mamaga su khangnari momosa gi mapaga mamaga na malem bonusi ba habdu oirari khulgi mi singsu tapna tapna khanglakpana nongma amuk momosagi mayumda malemgi mapana mi khara putu laklaga momosagi imungbu kian khanganba pochei thugai pa kaya tawrami malemgi mapana laya sidatnaba nong yubuyum se lariba noirasu eiguma senjau paiba lebak asigi phamnai ba kaya ga loinana chatminariba korobaigi isabu thengduna launa hona buga susari मोमोसागी मपासु याम सावरमी खुलगी मोमोसाबु नुसिजबा हलमन कयामसु चंगनरकले मोमोसागी इमुंगदा थुगाइगा ख्वाइबसिंदु उरगा खुलगी मी कैसु साउनरक्तुना खुथोकनरकपदगी मालेमगी मपा अमदी लाकमिनबसिंदु यामथिना सोक्तुना हनखिरमी खुलगी मिसिंग अदुना मोमोसागी इमुंग कैकादु लोइसिनबिरमी खुल्लमै साउ साउन लैरिङैदा मोइना सेन्जाउ पाइबनी अदुने दाने लाक्लगा पंगतौ तौबा याब्रो मतुंग लाक्लबदि हाइरो मथ्वाइ लौगे येरा मी उसितबा मोमोसागी ममाना खुलगी मिसिंग मुखुरम जदुना कपलमी मोमोचा मपीताना कपतुना येंगलगा लेख्रे असुमना निनी हुमनी हौख्रे मोमोसा साउथौ याखिद्रे मागी मुंग्याम नुसिजबा मालेमबु काउबा ngamdabगा नुसिबा अनिगी मरक्ता असवन मोमोसा लेप्तु लेख्रे मसेगा मागना थेमलबसु मोमोसा अंगावबुगम लेख्रे मोमोसागी मपाना मोमोसादा थेमबोय ngangboi wa hairami momosa चिनमाउदे लेंगदे थमोइददी पाखुम पीरी मपागी वादो मोमोचा नंगबु अदुमना कयाम कुइना लेखिगे हाइबनो हा मालेमदु नुसिनि हे खुइसो अदुबु मपादे यम फतेने लायरबै खुइगा संगतौबु यारोइने नंग उरब नत्रो खंगलब नत्रो करिमुता खंजिलुनो मालेमदगी हेनबा नुपी मयाम अमुलै इसागिबु मगोंदगी हेनबा इपाना थीरगा इसागने चाउना लुहोंगथोके हेरा नुपीबु वादरो मचेना अमु मोमोचा इपाना हारिसे सेंगमने मालेमदगी हेनबा नुपी मयाम लैरिसिदि मोमोचा वादि ngang इचे नुपीदि चामा चामाने मालेमदि अमखक्तने मपाना कानादे मोमोसा नंग ग्यान ताउ इपागिदि नंग खक्तने इसा नुपासे नना थंदनिको पंगनो मपादो याम फतेको मपा फते हारिबसिनी मोमोसागी थमोइदा नुपीबु वादरा मालेमबु वादरो मयाम लेना इमा इपादगी इसीदगी माने हेन नुसिब्रो मालेम ऐ नंग याम नुसी मचेना मोमोचा नंगमु कपलबो अस अंगांग मसगा चमनैदको नंगसे असुमना नुमित ताकिबा खंगहौदि खुलगी मिसिंग साक्साना दुना नुंगाइना तुमनबा मतमनी मालेमगी मपाना मी खरा नेक्तुना मोमोसागी खुलदा चंगलक्लगा युम्मै थाबा हौरक्लम्मी अदुगा चेनखिरमी ngayak leiraga miyamu senthoknarक्तुना asakpa yumsingdu kannabu hotnarami momosagi imungsu mai tharambadu yawrammi momosagi mama mapa amadi masegasu chakliba mayamdu kannaba haiduna yam kanna hotnarami khul aduda asiena yawdrabasu anambana yumtumna chaklami khoi saunaraba khulge misingdu malemgi mapana ni haiba jingnaba khangba leibadagi khulgi nupa pumba malemgi khulbusu malemgi imungbusu mai thagani tumna hatkani haina khoi saunaraba miyamdu chakhirami momosagi mapasu yawkhirami yam thajadana asumna oirakani nongmuda khaludaba momocha makok paina phamthakre amaga masegadi mayumdo yenglaga kapli makhol thokna मोमोचा खंगहौदना मालेमु खंगनिंग निंगसिंglei khoi saunarama miyamdu makuda khulai amadi maibun paiduna chakibadu मोमोचा मालेमु kandaba yade haina senkhirami मोमोचा na senkhibadu masena urami ima मोमोचा se kana senkre ma
ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ 이베마 모모사도 따나워 모모사도 파워 kari matawnuने kasi tawri mataw siba mamaga masegadu momosagi matung ina tanarami somdasu khoisaunaraba miyamduna malemgi yum tiduna tugayain khaiba yum mai thaba haurami malemgi yumdasu miyam omsilaktuna tugaiba mai thaba haurakle malemgi mapana masaga magi nupiga puduna maninglamna senthokduna asong mafamduda lotlammi miyamdudagi aduga asak mayumdu kaptuna yenglami miku kharagi matung momosa selaktuna malem haiduna kaptuna yumge koibudu chelami asong momongsongdagi uriba malem momosa ubada hagotuna kauge tawrami adubu mamaga mapaga na malembu machin menduna pharami momosa busu mapaga kulgi mi khaina senarami momosa kaptuna malembu kana kaurami jaklibu yumdugi thongnau amada malemna hek lilakpa athaba puritu maina sakpu urami madu ubda momosa mapabu inthoklamlaga yumadu sensinkhirami malem mapana phaba ngamdana kana lawi momocha aisi laye momocha malem mapana phaba ngamdana mapabu inthoklamlaga asak mayum aduda momosa bu kauduna sensinkhre mapaga mamaga du lolambadagi masagi matung inaduna senthorakle malemgi mapana malem kana legi aigi sana pibu kanbiyo malem khoisaunaraba khul anigi misingdu makudagi khulai thadoknaduna yum adubu kannaba amaga mateng pangnaduna yam kana hotnarami momosagi masege mamagadi kana chaklibu yum adu ubada momosa haina kauramlaga wanthakirami asakpa yum adugi ka amada momosaga malemga thengnarami adubu thokpham chenpham de leiramde momosana malembu athawa phimu yumsilaga konbirami momochana malem kashu tawrui ai lerisidi malem momo nokna nushina momosabu yengi hoi momosa haujikti kashu tawrui nangi manakta leirabanina ai ngasidagi nangi kusamduna iningtamna chenchungna sana jawab phanglani nang aibu mayam nushina maningtamna aigi nushi lambida sana haluko momocha ai nangbu yam nushi gani malem ibani siratruga sise momocha maina sabdu khanglammi malem momosagi wadu tabada malem kappi aduga themi thauna phana sibu nati momocha nang aigi ningtam nushi babu bunsi amda chatkadabani nang yang warabu momocha wadi malem momocha manangal tangkhai ama maina saklabasu malem sokpa yade haina kana konduna khangje adubu maina kan meheman kibana momocha malemu yengladuna thawai tharami malem momosa bu nushina yengduna momocha aisu laklage nangai bungairamu ko momocha nangai bungairamu aisu nangi nakta lake malem momosa gi matam bakta malem su thawai tharami miyamduna mai asakpudu mutatpu loyu matamdadi momosa gi asakpa matam bakta malem su maina saktuna thawai thana leirami miyam adu mabani gi asiba haksangda uraga mathwai sakna kapnarami malem gi mapagi napal momosa gi mapa upai leitrabada thauna pumba arembada tana masasinu kolaga kapanatana upai leikiramde matam kaya haukrabasu malem amadi momosa gi nusibu wari thangmoi kairba misidu kawba ngamdana adumak leina khirami